Ахка а аьхкина, туй дӀаволавеллера, иштта дисина, иштта дисина. Лахчо хьажий са цкъа. Цхьаъ, шиъ, юххьал дехьа кхоъ хилла. Кхо ванна юккъара, горячий источник. ХӀара 1888 годера здание ю, цу заман баняш. Первый курорт хилла бахара хӀокхахь. А, шен хӀинца ваннаш ю хӀокхуьнан. ХӀа, яккхара. Яс, йоттар. Ахьмад. Хьала, хьала оьхуш ду и хи? Я ваъ оьхуш ду и? Ваъ оьхуш ду и хи? Сен хьала бахана орам сон. ХӀара ю, и здание ю? ХӀара ваннаш йолуш ю. Парной йолуш хӀокху. О, дехьа, дӀадоьлхуш. Яхь йолуш ступенькаш хӀара. ХӀа. ХӀокху тӀехь шайн са доӀуш, шайн Ӏа а Ӏаш юха охьа а бохуй, хӀокху парной аьлла хӀокху чохь. Парной. Шайн париться а деш. ХӀа, хӀа. ТӀаккха луьйчу, хӀокху чохь луьйчуш хиларш, охьадогӀуш хилла, кхо вежарий ву, кхо. Разнаш йиш хилла охьадогӀуш. ДӀа цӀанъерг хир ю хӀара дӀанислург. Делла, и гатта ву, ма веллера ду шуна. Иза кхин белхаш, Дала делахь. Ю, ю. Мичахь? Керт яц? А, иза шен долахь цӀа ду. Керт хила сан, Ага. Керт там йоккха догӀу, Ага, я. йоккха. Вай здание. Чу сила доша. Частный здание. Ну, санаторий, я не знаю. Де ойла йолуш ма бай ош хӀокхунах санаторий. ХӀокхахь ма ю цхьа ванна йина хӀинца дуьйна, ди? А. Ого, хьалха тӀера хьан дуй те?